Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 20 Zen. Dan bilten tanto, laprosesyon tradisyonnel Fet Dye dan parwas Katedral Imakile Konsepsyon in terminen en pe letan pase, apre ki bann krwayan in fer laprosesyon dan bann semen anvil. Dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan in dir i dezapwente lefet ki gouvernman e parti US pa paret enterese pour rezoud bann problenm dan lalwa ki konsern imigrasyon. I reste zis trwa dimoun ki pe debout pour vin dirizan Parti Konservater e pozisyon Premye Minis Grann Bretanny. Bilten an detay, bann kretyen katolik atraver pei in selebre Fet Dye ozordi ki onor lekor e disan Zezi dan Lekaristi. Laplipar parwas in fer selebrasyon Lekaristi e laprosesyon depi bomaten. Tar apremidi ti tour parwas Katedral Imakile Konsepsyon pour fer son laprosesyon ki'n pran en parkour ase nouvo. Bann dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan in dir i dezapwente lefet ki gouvernman e parti US pa paret enterese pour rezoud bann problenm dan lalwa ki konsern imigrasyon. Msye Ramkalawan ti pe koz pandan en mosyon dan Lasanble Nasyonal Merkredi ki demann gouvernman pour tanporerman aret konsider laplikasyon pour nasyonalite Seselwa ziska ki i annan en revizyon konplet dan lalwa sitwayennte. Me MNA proporsyonnel LDS, Flory Larue, ki ti anmenn sa mosyon devan Lasanble. I ti ganny sipor tou bann manm LDS, me laplipar MNA US pa ti enterveni e zot pa ti vote. Mosyon Flory Larue i dir ki sa moratoryonm a reste an fors ziska ler i annan en revizyon konplet e total dan Konstitisyon e bann lalwa ki lye avek nasyonalite, zis parey gouvernman in promet pour fer. Madanm Larue ti dir ki sa sistenm donn nasyonalite anba plizyer provizyon in ganny abize, in annan dezord e i ti dir ki in menm annan koripsyon ki'n komet. Konbyen etranze ki napa lyen familyal avek Sesel ki'n vin sitwayen nou pei depi 1977? Nou bezwen pez en fren, Msye Speaker. Nou bezwen met lord avek sa lalwa ki donn privilez iltim en etranze, ki donn li menm privilez ki nou. I annan drwa vote de ki i ganny son bann dokiman sitwayennte. E si in viv plis ki 3 mwan dan en distrik, i kapab met son non lo lalis voter. E menm i annan bann ki'n ganny akse pour aste later avek gouvernman. E pour lemoman, mannyer lalwa i ete, toudswit sa dimoun i kapab met son non e partisip dan eleksyon e vin Prezidan. Eski sa pa plis rezon pour pez sa fren, met en moratorium e revwar nou lalwa? Flory Larue ti mansyonn plizyer lenstans kot in annan bann anomali, defwa byen grav, dan lafason ki paspor e sitwayen Seselwa in ganny donnen. I ti mansyonn plizyer ka kot etranze in ganny paspor e apre komet krim aletranze, zis pour donn Sesel en move zimaz. Pour dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, i sagrinan lefet ki, dapre li, lotorite e parti ki o pouvwar pa paret enterese ditou avek sa ki'n pase, sa ki pe kontinyen pase, e avek sa bann lalwa limigrasyon ki pe ganny abize. Parti US pa enterese avek nasyonalite Seselwa. Zot pa enterese ki arive avek sa sitwayennte Seselwa, e alor, letan ou pa enterese, savedir ou a pe dir, fer nenport keksoz ki ou anvi. E sa, Mr Speaker, i en aksyon, i en reaksyon ki vreman negativ, e mwan mon krwar, pour sa desizyon ki zot in pran, pour montre Seselwa ki pou dir nou nasyonalite pa vreman enteres zot, mwan mon krwar Seselwa i devret montre zot ki pou dir sa ki zot pe fer i mal, e alor pran sanksyon avek zot. Ti annan lekspektasyon ki sa mosyon ti pou provok en deba anime, me o bout di kont, zis detrwa manm LDS ki ti koze, ti napa okenn komanter kwakseswa lo lapar bann MNA parti US. E dan son konklizyon, Flory Larue ti annan sa pou dir. Ozordi, Prezidan in demann nou pour konsider referendum. En referendum pour desid lo en drwa fondamantal Seselwa. Lekel ki pou vote e lekel ki pa pou vote. Sa in ouver sa deba pour nou demande konbyen Seselwa egzakteman i annan. Akoz sa i drwa ki ou gannyen letan ou vin en Seselwa, ou annan drwa vote. E avek sa bann kestyon, deza nou vwar ki nou'n bite. Nou pa'n kapab ganny bann sif, nou pa'n kapab ganny bann repons kler. In montre ki i annan en konfizyon e i bezwen annan klarite ki ganny anmennen lo sa topik. Nou pa kapab kontinyen asize, dir nou pei i annan problenm pour kapab fer sa Lalwa vin efikas, me selman nou pa pare pour nou travay lo la. Mosyon ti ganny aprouve par tou manm LDS e MNA US pour Grand Anse Mahé, Waven William. Bann lezot MNA parti US pa ti vote. Sa Komite Lasanble Nasyonal ki verifye progre lo bann promes e langazman donnen par bann minis devan Lasanble, COGA, i pou zwenn demen apartir 9 er bomaten. Sa pou premye dan de sesyon. Lot sesyon pou fer le 4 Zilyet. Sa pour sa de sesyon lo Minister Lakaz, Later, Lenfrastriktir e Transpor lo Later e osi Minister pour Zafer Lafanmir. An partikilye, bann manm sa komite pou rod en kontrandi lo progre pour akonpli sa proze lakaz, 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan. Le 4 Zilyet, sesyon COGA pou koz lo leklersisman lo proze tinel, sant day care pour dimoun aze e proze konblaz. Toulede sesyon pou an direk lo SBC 2 e osi lo Radio Sesel. Departman Tourizm i prezant polisi pour bato ekskirsyon ki zot anvizaze enplimante avek bann ki enplike dan sa aktivite lo Zil Pros. I annan 11 deklarasyon dan sa polisi ki kouver lenvestisman, grander bato, klasifikasyon manm lekipaz e lanvironnman parmi lezot. Serten sa bann deklarasyon, bann zabitan Zil Pros pa'n dakor avek. Praslin, La Digue, enkli lezot zil pros, i enplike dan devlopman sekter bato ekskirsyon. Dernyen fwa ki polisi pour bato ekskirsyon ti ganny aprouve ti an 2008, e depi sa, in annan bokou devlopman dan sekter maritim, e se pour sa rezon ki i enportan ki Departman Tourizm i revwar sa bann polisi. Minister Tourizm i anvi sa sekter i devlop dan en fason ki soutenab pour konplimant servis e aktivite ki donn valer azoute nou lendistri tourizm. Se Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anna Fortune, ki ti diriz sa rankont dan prezans plizyer partner, sa ti enkli propriyeter bato lo Praslin e La Digue ki fer ekskirsyon, manm Lasosyasyon Biznes Praslin, PBA. Ou bezwen dezignate en lot nimero pour nou kapab kalite bato pour shuttle boat. Bann shuttle boat. Akoz laplipar i anba HETC. E nou pe fer li mandatwar ki tou bato pour par lao 10 met bato pour ganny anrezistre, me pa anba 10 met bato pour ganny idantifye, pour vin avek en nimero. Once ki ou pe donn en servis, ou pe provide en servis on a schedule, you charging per pax, madam, you are a ferry. Si i annan en lotel ki pa lo Mahé, Praslin, ouswa La Digue, i kapab annan li en bato pour li transfer son guest. Wi. I kapab annan li en bato pour transfer son guest, e i bezwen annan li en bato pour li transfer son kliyan. E pour li, wi, staff. Son staff. Staff avek kliyan, sorry. E sa i ganny kalkile lo lakantite lasanm ki ou annan. Polisi lo zil, la en ta meeting avek Msye Valmont, lot, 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 CEO in sort de trwa fwa, SNPA, ok? Tou kou nou al meeting, nou pou fer, nou pou fer, nou pou fer. Zot pa fer nanryen zot. Selman lalwa i aplike, i vin ankor enn, i vin de, i vin trwa, i vin kat. Be ki nou pe fer la, madanm? I annan 11 deklarasyon dan sa polisi ki Departman Tourizm i anvizaze devlope. Sekreter Lasosyasyon Biznes Praslin, Adrian Isis, i dir zot in pouse pour sa rankont lo zot zil, akoz i deza annan 150 bato ki dan biznes eskirsyon. Parey en legzanp, i dir ek ou koumsa, i annan limit, ou kapab donn kantite dimoun, en owner annan kantite bato, ou pa ni spesifye ni son groser, nanryen, savedir nou pou retourn dan en problenm vertikal ankor. Savedir ki nou, nou pe sizere, se ki zot met kantite bato, zot limit, met en cap lo la, apre grander avek son pax. Nou bezwen limit son pax pour rezon safety. Laplipar polisi ki'n ganny mete zis depans. Vreman. Savedir, i pa mal. Si parey zot pe koze la anndan, zot a fer parey zot in dir, i en bon keksoz. Si prezan pou reste koumsa menm parey ti deza ete, napa sans. Madanm Lafortune i dir, letan ki sa rankont ti fer lo Mahé, lamazorite sa bann deklarasyon dan sa polisi ti ganny aksepte, parey i ete, malgre ti annan enn de sanzman. Me lo Praslin, keksoz in diferan, e zot pou bezwen pran an kont bokou keksoz ki'n ganny dir dan sa enn rankont. Larezon ek polisi, se pa pour nou, se plis pour nou fer sir ki sa bann travay ki zot pe fer, i en travay soutenab. Akoz i pa vo lapenn ki si ou napa okenn kontrol, si ou pa pe met okenn supervision lo sa bann keksoz zot pe fer, bann aktivite, then nou ganny, sakenn i fer ki zot anvi, ler zot anvi, ki mannyer zot anvi, e sa, zot pe mars lo lipye zot kanmarad, zot pe detri keksoz, e sa i pa soutenab. Boat charter i sipoze rezerve zis pour Seselwa. I reste pour vwar aprezan si sa bann lamannman ki'n ganny propoze par partisipan sa enn rankont i ganny konsidere. Pour premye fwa, i annan en liv referans ki donn lenformasyon lo bann ekriven Seselwa. Sa liv ti lanse resaman pandan lafet Lafrankofoni. Pandan seremoni lansman ki ti fer kot Kenwin House Gallery Zedi, Abdourahamane Diallo ti prezant en kopi sa liv avek bann envite. Dimoun ki enterese pour konn plis lo bann ekriven Seselwa i kapab fer li atraver sa nouvo liv. Les écrivains seychellois, esquisses biographiques par Abdourahamane Diallo, i en liv ki rann omaz bann ekriven Seselwa, pa zis bann ki ankor vivan, me osi bann ki'n kit nou. Abdourahamane Diallo i en serser lorizin Gineen ki'n viv Sesel pour plis ki 40 an. I dir ki'n pran anviron 10 an pour fer bann resers neseser pour finaliz son proze. I krwar ki sa liv i ava en bon fason pour donn bann ekriven Seselwa plis piblisite lo nivo enternasyonal. Ce livre sera utile non seulement aux écrivains, mais aussi au public en général, aux étudiants et aussi aux chercheurs, qu'ils soient seychellois ou étrangers, qui s'intéressent à la culture seychelloise ou bien même à la culture créole en général. Grâce à l'alphabétisation, beaucoup de Seychellois qui n'avaient pas de voix ont eu une voix, ils ont écrit en créole. Mais puisque le créole seychellois, généralement, est limité à ceux qui parlent le créole seychellois, j'ai tenu à traduire ces écrits en français pour donner à cette littérature créole une dimension internationale. Parmi bann envite kot seremoni, ti bokou bann ekriven Seselwa, an kontan bann ki enkli dan sa liv, tel ki Flora Ben David e Edwin Henriette. Edwin i dir ki piblikasyon sa liv i en bon fason pour bann ekriven Seselwa ganny valorize lafason ki zot merite. Sa ti'n devret vini, akoz i ti les en trou vid ki mon krwar nou ranpli en pe, akoz sa liv i pou ede parey en dokiman ki en dimoun pou rode, ler i pe fer resers, pou al ladan, i pou war, i pou konnen apepre lekel bann ekriven ki pou al kontakte pour ganny serten keksoz, serten lenformasyon. Eski ou krwar sa liv i en bon fason pour promouvwar bann ekriven Seselwa? Definitivman, definitivman, i en bon fason e i en konmansman, mon krwar i devret kontinyen, akoz i pou annan ankor bann ekriven ki pe la, ki pe konmans monte. Ti a bon si refer son edisyon pli tar. Fon Nasyonal pour Lar e Kiltir ki'n peye pour sa liv ganny pibliye. Konseye teknik pour Departman Kiltir, Gabriel Essack, i dir ki sa liv pou ganny servi dan domenn ledikasyon e resers. Sa liv i en selebrasyon zefor tou bann ekriven Seselwa. Byensir, i annan ki pe monte, kekfwa pankor, i pa ladan pour plizyer rezon, me laplipar ekriven Seselwa i ladan. E sa i en bo dokiman referans, i montre lanvergir, lanpler lekritir Sesel. Petet nou pa realize kantite liv in ganny ekri par nou bann ekriven, me sa liv i en temwannyaz zefor e salye nou bann ekriven Seselwa. Sa liv i kout 175 roupi e i deza an vant kot Mize Listwar Nasyonal. Dan bann semenn ki pe vini, i pou ganny mete dan bann bibliyotek e osi laboutik liv atraver pei. Swivan selebrasyon Lekaristi bomaten, apremidi, bann parwasyen Katedral Imakile Konsepsyon ti'n rasanble pour en vep kot ti osi annan ladorasyon Sen Sakreman, e sa fwa sa ti swiv 4 er par en laprosesyon, touzour avek Sen Sakreman. Laprosesyon ti desann dan Lari De Palm, Larivyer Anglez e Union Vale e answit mont Lari Castor pour retourn kot i ti konmanse. Dapre organizater, i pa fer premye fwa ki sa laprosesyon i pran sa parkour. Sa parkour anviron 1 erdtan edmi, i ti marke par lapriyer, kantik e lektir par pasaz Levanzil ki ti fer referans avek plizyer sitiasyon ki afekte nou sosyete. Brass Band SPDF ti osi prezan pour anim sa levennman. Laprosesyon ti termin avek benediksyon Sen Sakreman kot lagrot Sen Fatima. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Laprosesyon tradisyonnel Fet Dye dan parwas Katedral Imakile Konsepsyon in terminen en pe letan pase apre ki bann krwayan in fer laprosesyon dan bann semen anvil. Dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan i dir i dezapwente lefet ki gouvernman e parti US pa paret enterese pour rezoud bann problenm dan lalwa ki konsern imigrasyon. I reste zis trwa dimoun ki pe debout pour vin dirizan Parti Konservater e pozisyon Premye Minis Grann Bretanny. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.